Noswaith dda, Ms Hughes. Noswaith dda. Reit, rhiant pwy dych chi? Tad Alan ac Elen dwi. O ie. Wel, beth dwi'n gallu ei ddweud am Alan ac Elen? Dwi ddim yn gwybod. Chi sy'n ei dysgu nhw? Wel, dwi'n mynd i ddechrau gydag Alan. Mae e'n fachgen galluog iawn. Mae ei ysgrifen yn daclus, mae ei lyfrau yn daclus, ac mae e'n gwneud y gwaith cartref bob tro. Fe sy'n dod gyntaf yn y prawf mathemateg bob wythnos. Ydy e'n gwrando yn y dosbarth? Ydy wir. Dyw e byth yn siarad yn y dosbarth. Wel, wir. Dyw e ddim yn gwrando yn y tŷ. Mae e'n darllen ac yn ysgrifennu yn dda yn Gymraeg ac yn Saesneg. Bendigedig. A dweud y gwir, Alan sy'n mynd i gystadlu ar ran yr ysgol yn y cwis newydd ar S4C, Plant Clyfar Cymru, y mis nesa. Wel, wel. A beth am Elen? Wel, mae hi'n ddigon deallus, ond dyw hi ddim mor weithgar ag Alan. Dyw ei llyfrau hi ddim yn daclus, mae ei hysgrifen hi'n aniben iawn, ac mae hi'n anghofio ei gwaith cartref yn aml. Ydy hi'n gwrando yn y dosbarth? Mae hi'n gwrando ar ei ffrindiau. O, diar. Os unrhyw beth da am Elen, te? Wel, mae hi'n hoffus iawn. Ac mae hi'n licio rygbi ond dyw hi. O, ydy. Mae hi'n mwynhau cystadlu gyda'r urdd hefyd. Yn yr Eisteddfod. Gyda thîm rygbi'r sir, wrth gwrs. Hi yw'r capten. Ie wir. Da iawn, Elen.